Non malom akai kopi koson pen lone monit atum kithi chipu thekthe. Sonsi, patumi Paipai niphai sirkep arni anerlo porphai isi ra achitim apor malom Langhin pen Phuloni Krongpli atovar ajak along kedo waiting shed along Dhoniram Rongphar kithitang abang arpum kelong. Bonta kopi koson pen tong kithi lone nonpu anta chinine si ahem asor atum manghu prong asonsi dolo. Patumi Paipai niphai sirkep arni anerlo porphai isi ra achitim apor Uttar Borbil outpost keparlo Phuloni lapen Langhin Krongpli atovar ajak waiting shed along Dokmoka Kadai Rongphar arong amekar Kleng Rongphar asopo Dhoniram Rongphar arta phlikep ra pho kithitang abang arpum kelongpon. Labangso kithitang abang arpum kelongpon along kopi koson akeso pen tong kithi lone labangso along inut ta chinidunde lapen kethekdunlong abang ave. Lapen non amat ke postmortem asai keklemji aphan Uttar Borbil outpost raikom saikhi atumsi cheparidengponlo. Birta abang ke vek ke neli hem asor henang birta. Hala hem athan birta abang ke neli chinine. Neli ta out to bang mati. Dengong si neli kam chiklem bom mati. Neli chinine lo hem atum si panai kuri hala neli pulang si panai neli phone neli det mati. Mane birta ke neli ta chinong det lo. Ante nangli hem akesar kopi tongsi klem bom ni? La rubber bagan alongsi hajira song tu bom lata. Juwok mati ke. La ya na lasi kubom lo. Pondet pu, jalo, Karbi niyom ke pu avedei mati, konoson do bahai avedei mati. Delong jalan mati. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.